Hola, ¿cómo van todos? Aquí con ustedes trayendo este video de una lavadora LG. Me llamó, estamos en casa del cliente. Me llamó porque te está arrumbando los rodamientos. Pueden escuchar. Quería pues comentarles de los comentarios del video porque pues no documenté la subida de las balineras. Quiero que se comentar este video, que la vez pasada por falta de tiempo no se le pudo hacer. Le pido disculpas a todos por no haberle mostrado todo el video, pues usted sabe que falta de tiempo para documentar todo. ¿Cómo hacen para identificar? Mire cómo está esta canasta. Ella debe girar, pero no hacer esto. Mire cómo está. Estos rodamientos están acabados. Les voy a mostrar paso a paso cómo es que se cambian. Vamos a ir a la parte de atrás, para que miren cómo es. Miren lo que está cayendo acá. Esto ya es agua con humedad. Como rumbo. Vamos a sacar todo esto. Vamos entonces a ver cómo es que se cambian los rodamientos. Vamos a configurar la parte del rodamiento. Ay, por favor. ¿Será que puede correr el carro un poquito para atrás? Bueno, seguimos con la parte del video. Cómo mirar cuando una tiene problemas de rodamientos y sellos. Mire cómo está esto acá. Ha pedido casos de que se ha aguantado la tarjeta y la ha quemado. Mire cómo rumba esto. Ahí se dan cuenta de que están acabados rodamientos, valeros, como llamen en su país. Bueno, por acá le decimos balineras. Y qué pena con ustedes, las pasadas, vuelvo y les reitero, no se puede comentar todo, pues falta de tiempo. Voy a agregar a documentar más que todo la parte de los rodamientos. Pues el desbarate ya lo hemos visto en muchas lavadoras, todas se desbaratan pues igual. Voy a desbaratar todo esto, sí, ya les documenté cómo se quita todo esto. Tengo ahí videos en el canal cómo se quita esto, pero como la cuestión del video más que todo se va a tratar es cómo se sacan los rodamientos y cómo se meten. Eso yo lo voy a comentar porque eso los quedé viendo. De resto se hacen como el mantenimiento, cómo se quita todo el desbarato, cómo se quita ese rotor. Entonces solamente les muestro la lavadora que sí está por rodamientos, que no es un montaje. Ya luego les voy a documentar todo cuando ya desbarate, para seguir demostrando cómo se cambia y cómo se monta. Bueno, eso de manera de subir de la parte de acá, como pueden ver. Voy a hacer una pequeña explicación ahí. Se quita esos dos tornillos que dan aquí. Disculpen la bulla al fondo, que estamos en casa del cliente. Esto se quita, se corre hacia este lado de aquí. Aquí a este lado pues tenemos todo lo que es la parte de la secadora, lo que es el dispensador de FA, válvulas de entrada de agua, blower de secadora, termostato de agua y sensores de temperatura, que no estoy aquí. Esto maneja mucha tornillería, debemos de coger toda esta tornillería, tomarle fotos a esto, no tenemos la cosa. Seguimos acá, hasta que maneja unos clips, unos tornillitos, tenemos que sacarlo para poder darle, como mencioné aquí a esto. Esta aquí en la parte que también un tornillito. Estas cosas delicadas, debemos de guardar bien la tornillería en una caja, no me embolate nada, con mucho cuidado. Como maneja aquí estos tornillitos. Ya saben que estas cosas hay que hacerlas con mucha prudencia. No voy a tener un daño, tengo que cuidar el aparato del cliente. Siempre ser cuidadoso con el aparato, para que esto aquí maneja unos clips, como pueden ver. Siempre vamos a no reventarlos, para que no vamos a tener problemas en la armada, para que el cliente quede contento con su trabajo. Estas son cositas delicadas, este es el tablero, el táctil, colocarlo donde no se moje y vamos a tener un problema que nos vaya a partir o algo. Bueno, eso que ustedes ven aquí, vamos a arrancar con el switch de puerta. Ya vamos a quitar que aquí hay un empate. Quiero documentarlo porque ustedes tengan más conocimiento en esa parte que no les pude documentar la vez pasada. Acá tiene un resortico, como pueden ver. Hagamos un cuidadito, no voy a romper el empaque ni a botar este alambre. Muy pendiente lo que quitamos. Este es el diafragma, el empaque, como lo llaman en su país, está en buen estado. Por eso lo vamos a desbaratar. Acá tenemos la tapa de la bomba. Esta manguera la usamos más que todo para drenar el agua que tiene el equipo internamente. Acá maneja un tornillito.
quiero que tengan el conocimiento básico. Colegas o clientes que quieran hacerlo, lo pueden hacer. Esta tapita sale a presión. Debemos de dejar hacia abajo y mira que no tenga más tornillos. No esta vaya a estar tanto tiempo sin desbaratar. Debemos de destinar así se la hizo. ¿Pueden ver? Cómo está esto. Sin ir a reventar nada. Estas partes plásticas, tener mucho cuidado. A este lado de aquí manejamos tornillo. Solamente hay uno que son diferentes, pero todos son iguales. Y en la parte de la lámina, casi todos son similares. Acá ven por aquí. Caso es un problema, mire. Este tornillo aquí. Esto es cuando usamos este tipo de jabón, vean. Este jabón en polvo que tapa los ductos de ese dispensador y el agua se represa y tenemos este problema. De este tipo de lavadora, pegar usar jabón líquido para que no tengamos este problema. Pues todo este tipo de lavadora siempre pasa esto. Estos mangueras son pequeños y echa mucha agua, entonces el agua se represa acá. A pesar de que esta lavadora cuando va a llenar va expulsando agua poquito, pero miren, acá tenemos un problema. Vamos a sacar ese tornillo y seguimos con el video. Bueno, acá ya quitamos la cubierta. Pueden ver cómo está de oxidado. Miren cómo se volvió esto por esta parte de acá. Le vamos a echar anticorrosivo a esto, no lo vamos a pintar, solamente vamos a echar anticorrosivo, que es como lo que debemos de hacer más o menos para que la gente quede contenta. Colocamos con mucho cuidado, que no se nos va a partir esto. Vamos a quitar ya esta parte de aquí. El dispensador de... Ah, como todas cosas, tenemos una manguerita que sale hacia arriba. Por ahora vamos a quitar este pin de aquí. Poner este ladito de acá. Vamos a quitar baratando. Vamos a quitar todo lo que no está por los calores. Este tornillo es muy diferente. Tengo que tener con todo lo que estoy ya son unos tornillos Copa 8. Este lugar es solamente en esta parte de acá. De resto casi todos son iguales. Lo que es el tornillo goloso de la parte de la lavadora, casi todos son iguales. Vamos a quitar esto de acá. Entonces como yo lo hago. Es muy fácil, ya les he comentado esto en muchos videos. Quitamos quizá esta lata para poder, ¿pueden ver? ¿Cómo es que vamos haciendo con esto? Este es el presupuesto. Nivel de agua, como llaman en su país. Vamos a quitar estas mangueritas, esto es con mucho cuidado, no vamos a romper el empaque. Vamos con esto. Quitamos ese screw acá. Esto es incómodo la quitada de este, pero sale. Un pedacito de palos más. Aseguramos. Ya salió uno. Ya va a salir el otro. Son cosas pequeñas pero quitan tiempo. Bueno, ahí les voy mostrando. Ustedes ya saben que yo pues no quito más que todo esto de acá. Lo dejo ahí. Quitamos este dispensador aquí para lavarlo. Quitar estas baburitas de acá, que son los tornillitos. Estas son rosca fina que llaman. Son los únicos que son rosca fina y los polos a tierra. Enseguida ya saben cómo es, hacerlo con cuidado.
Yo lo hago. Esto aquí pues ya tenemos conocimiento, tomamos la foto de esta cablería para poder no irnos a equivocar más adelante. Vamos a quitar esta la válvula que da por la secadora. Esta válvula es una válvula especial. Pueden ver. Vamos a embolatar nada. Todo con cuidadito aquí. Seguimos con el lugar. Vamos a ir quitando esta tomita. Esto aquí es una cablería que de la secadora. Aquí manejamos un térmico de calor. Aquí manejamos una resistencia. No tenemos ningún problema ahí. Esta es la parte de la secadora, todo esto que ven acá. Nos lo vamos a aparatar para limpiarlo bien. Este es el conector del blower. Vamos a quitarse aquí un bocadito. Esto es un desarme, hermano. Esto es un desarme siempre bastante. Para la mayoría, ¿no? Como lo llevamos ahí. Vamos a quitar esta parte de aquí. Hace con cuidadito. Quiero que todos aprendan, que todos podamos camellar. Ya les voy a, pues, que nada con ustedes no ha podido subir el rodamiento, pero no les voy a quedar mal con esa parte. Sé que muchos me están pidiendo lo del ventilador de 4 líneas. No hemos tenido el tiempo que hay mucho compromiso. Esto que cuando vamos a hacer aquí, quitamos este aquí y este azul. Yo corto esto aquí amarrito. Sin mochar el cable, se vamos a volver a amarrar como está. Listo, eso es todo. Aquí ya esto. Vamos a quitar aquí esta parte de aquí. Cuando vamos a armar esta parte de esta secadora, debemos de echarle silicona acá. Mire cómo está acá. Re sucio. Esto cuando comienza a usar la secadora ya se le queda la ropa de color. Todo eso lo vamos a pintar, miren cómo está eso. Bueno, una parte más. Cuidadito, vamos siguiendo. Esta es la lata que va a la parte de aquí. Estos son los sensores de temperatura. Todo lo conoce. Sensores de 45 kiloohmios, 50 en estado ambiente. Los jalamos aquí enteritos. Esta eléctrica yo la dejo siempre acá al ladito. Esta es la manguera del pesostato, como para no hacer mucho desbarate por esa parte de ahí. Esta manguerita, ¿lo pueden ver? Mira, todo bien, que no haya ningún problema. Ya vamos a quitar estas pesas de acá. Sé que ustedes ya sé cómo se quitan esas pesas y seguimos a la parte del video. Aquí vamos a sacar todo. Esto que maneja una copa de 17. Es durito porque esto le echan algo que se llama cabarrosca, botán. Después cuando terminamos de armar, echarle claro, porque esto en vez de echar aflojado y ya quedan. Vamos a quitar esta parte de acá. Esto sale hacia afuera. Esta parte de los imanes. Miren cómo está esto. Vamos a hacer el mantenimiento de los equipos, que esto no pase. No sé cómo este motor no se ha dañado. Cómo este motor, esta la botella trabaja, funciona. Yo la ensayé y funciona. No sé sinceramente cómo hace esto para trabajar. Estos son los rodamientos. Este rodamiento hay que sacarlo de aquí con calor, sin ir a dañar este plástico. Calentarlo suave, poquito. Y echarle algún aflojante para que afloje. Esa es la cambiar los rodamientos. Que cambiar, hay que mirar esta flecha que no va a estar mala. Vamos a quitar todo eso aquí con cuidadito. Miren cómo está esto. También estos imanes que no van a estar levantados ni quebrados. Así que lavarlo bien. Vamos a quitar este extractor. Total que estamos en casa del pie. La bulla al fondo es imposible, pero quise hacerles el videito para poder que ustedes tengan más o menos los tornillos siempre se apretan, tratamos de agregar
Le a aflojarlos con una copa 10. Bueno, cuando corta el taladro, el destornillador. El destornillador mío no es que sea de mucha potencia, es de 12 voltios, entonces no tiene mucha fuerza, como para recorrer nomás. Cuando vamos a tomar esto aquí, coger esto aquí, que no nos va a caer el bobinaje. Acá tenemos el sensor de velocidad, sensor Hall que llama, y estas son las bobinas. Cuidadito, tócate unos clics, ya pueden ver cómo está. Puros arroz esto, mire, humedad. Es que muchas veces el cliente espera que el equipo ya se vaya totalmente de reparación. Mantenimiento, vamos a revisar todos estos rodamientos para que esto no llegue a pasar. No sé cómo no le ha quemado la tarjeta. Colocarse en una parte donde no se nos vaya a dañar. Bueno, ya vamos a abrir estas tinas. Vamos a sacarlas de aquí, quitar toda esta parte eléctrica y estos amortiguadores y ya seguimos con el video. Bueno, ven como rumba esto, ¿ven? Totalmente. Tenemos estas balineras, vean cómo está esto. Está totalmente súper acá abajo. Vamos a sacar este tarro de acá y ya seguimos grabando. Ya con la parte del... Vamos a sacar toda la balinería. A ver si tenemos más. No tenemos más. Voy a ver cómo está esto. Aquí nos toca hacer una fuercita ya hasta aquí. Con un palo golpeamos aquí para poder dar el golpe aquí. Vamos a sacar esto que seguimos con el video. Seguimos como va acá. Acá presiona aquí. Mire cómo queda el rodamiento. Está totalmente destruido. Esto es lo que tenemos que cambiar. Todo ese rodamiento fue que aquí se desbarató el rodamiento. Vamos a sacar todo esto aquí para meter el rodamiento. Eso, mire cómo está esto. No esperar a que esto llegue a este extremo. Para clientes. Más que todo para los clientes. Mire cómo está esta flecha. Mira, está desbaratada. Este es el sello. Mire cómo está este sello. Todo. Y un rodamiento pequeño por este. Entonces lo que vamos a cambiar, tengan en cuenta. También les voy a subir cómo es que se saca esto y cómo se meten las nuevas. Y también para que miren cómo queda trabajando. La vez pasada no les documenté esto, así que calentarlo porque eso se toma demasiado y eso no se puede golpear mucho. Calentarlo muy bien suave, o sea, si vamos a sacar así, si no medio calorcito por el rodamiento, no se tapa. Porque eso no va a dilatar y se va a caer esto de acá. Y aquí miren cómo está esto. Esto aquí también hay que bregar, sacar esta parte del otro rodamiento donde estaba. Porque miren esto cómo se desbarató, total. Bueno, mis seguidores, luego les sigo con el videito. Esto de acá es bastante complejo. Esto ya lo daña acá. Sacar la humedad. Así que vamos a dañar la tina. A ver. Esta es la araña, este es el sello. Esto que tenemos que llevar para así. Mirar cómo está acá. Pero para cambiar lo nuevo. ¿No? Este es el retenedor, mire cómo está. Este es un pedazo de balinera. Bueno. Acá ya conseguimos los rodamientos. Estos son los rodamientos. Ya nos llegaron, hubo que encargarlos porque no los teníamos acá pues a la mano.
Estos son los que se le quitaron. Totalmente destruidos, bueno. Esta balinera que ustedes ven aquí viene siendo esta. Pueden ver, tenemos que hacerle mantenimiento a los aparatos más constantes, más que todos los clientes, porque mira al extremo que llega esto. Esta es la balinera que ya vamos a meter aquí. Aquí ya se lavó esto, se le echó una pintadita. Mira cómo estaba esto, ¿se han visto? Este es el sello de la tina, lo pueden ver, son los empaques. Esta es la balinera pequeña, esta es la que viene, esta es la parte de aquí. Se lo vamos a meter con golpecito aquí. Yo tengo prensa, una prensa que tengo artesanal, pero yo la meto mejor aquí un poquito golpeadita con un madero. Entonces vamos a mostrarles cómo es que se mete el rodamiento. Ya saben, primero limpiar todo eso aquí bien lavadito para no dejar rastros de moho y echar una pintadita con anticorrosivo. Vamos a darle aquí un pedazo de tabla para no golpear el rodamiento. Ya saben cómo es. Así se va metiendo. Que ustedes tengan el conocimiento cómo es, que todos estaban pidiendo cómo es que yo meto el rodamiento. Es bastante duro. Como la que hice ahorita cuando se sale. Y la vamos a golpear en el bordito, ¿yo? No la vamos a golpear en el centro porque la dañamos. Aquí en el bordito, no la vamos aquí porque dañamos la balinera, ¿yo? Entonces, vamos dando aquí, pero no los golpes ahí. Ahí va entrando, vamos dando suave. Ahí pueden ver cómo va entrando. Espera un momentico yo. No le vamos a dar el golpe aquí, sino aquí en el bordito, ¿no? Aquí en este bordito no dañamos el rodamiento. Vamos a golpear aquí. Vamos aquí. Pueden ver, muchachos, es la manera que yo la meto, suavecito, son de pegar muy duro. Suavecito, así. Allá llegó el rodamiento a la parte donde él va. Miremos por este lado. Se le dio una pintadita a todo esto acá. Le vamos a echar aquí una engrasadita a esto aquí, para que la grasita no deje que esto acá se pudra, ni floje moco. La grasa es buena para atajar la corrosión. Esto se pega impresionante. Le cuento que se le volvíamos hilo, pero se le hace donde se puede. Esto ya está como eso es agua bajando con una resina, y eso no lo saca nadie, pero se le hizo lo que más se pudo. Lo que más se pudo fue como va quedando el orificio. Esta es la otra balinerita, la pueden ver. Vamos a darle la metidita y dando suavecito aquí en este ladito de acá. Ya saben, muchachos, vale, con despacio. Ahí la vamos bajando. Tengo algo para golpear ahí. Ahí le vamos dando sin afán. Ya saben, no podemos golpear esta parte de acá, ni con tabla ni con nada, porque cascamos el rodamiento. Vamos a golpear solamente la parte del aro, ¿yo? Este acá. Y golpes suavecitos para no ir a dañar la canastra. Estos son golpes muy pequeños, en trianguladito acá. Ya como entrando de fácil, para no ir a dañar la balinera. Mire como queda bien metidita. Que con prensa acá, no sé, luego como difícil porque no cabe en la prensa, necesita una prensa ya muy grande y no la tenemos. Pero así siempre la he metido, no se daña el tipo de rodamiento. Miren, muchachos, disculpen que la vez pasada no subí el videito, quiero pues que tengan esto presente. ¿Cómo es que yo lo hago? Este es
el retenedor también se mete a presión. Este retenedor no, este es el cauchito. Ver cómo queda, muchachos. Vamos a echarle yo aquí le echo siempre, por acá le dicen Bossers, no sé cómo le llaman al país de ustedes. Esa es la pegante que aquí para darle un sello aquí para que de pronto no se va a levantar o algo así parecido. Vamos a pegarlo. Este pegante es un pegante muy bueno para este tipo de trabajo. Ya lo que se seque. Bueno, quería subirles entonces ya tenemos pues lista para allá. Esto va a esta parte de acá, esto lo vamos a engrasar. Todo esto aquí en engrasadito, perdón. Aquí en engrasadito todo esto, vamos a hacerle buena grasita. Esto aquí lo tiene que quedar nítido, ¿verdad? Aquí donde el rol del tenedor es donde debemos de dejar que esto aquí no tenga huecos, ni serruñido, ni nada. Eso aquí no, porque aquí no va ningún rodamiento. El rodamiento entra aquí, pero más que todo el sello, aquí, donde va el sello. Que ese es que no sella, ¿no? Debemos entonces de lugar de que esto aquí quede nítido. Eso es lo que tienen que arreglar en el torno, esto aquí, que es la parte donde rueda el retenedor. Esto aquí no, porque esto aquí no va nada. Mire cómo queda. Esta flecha se mandó a arreglar. Esto entra aquí, mis seguidores. Ya me la dan golpecito y ya entra para ahí. Así es que ya va. Pues seguimos con el video. Está relleno con el mantenimiento. Me tocó lavarlo porque esto estaba totalmente perdido en óxido y en sarro. Esto lo podemos lavar, este no, este sí lo vamos a limpiar bien limpiadito. Ya esta aquí la lavamos bien lavadito. Acá estamos lavando las otras partes, le vamos a dar una pintadita por allá. Esto se va volviendo como un cemento. Tiene con una esponja de alambre, lo que yo digo, la lavada de tambor de la lavadora es mentira, porque mire que acá le está haciendo la muchacha con una esponja de alambre, que es difícil. Mire que es difícil con una esponja de alambre. Para que digan que la tina se lava sola. Esta le ponemos la hidro. Mire cómo está esto aquí. Esto no le entra ni la hidrolavadora siquiera. Y esta hidrolavadora es de 1600 RPM. Y miren, esto es algo que se pega pero feísimo. Entonces, no se confíen de lavado de tina con pastillas Abres, que eso no funciona. Esto es como un cemento. Prácticamente hay que hacer con algo metálico, porque si no funciona. Voy a mostrar. Muy con destornillado, miren. Para clientes que creen que la lavadora se limpia con el lavado de tambor, miren pues, he abaratado las horas que le han hecho lavado de tambor y están intactas como está la mugre. Bueno, ahí vamos con el video. Bueno, acá ya vamos con el alarme de la lavadora. Ya se le hizo mantenimiento a todo esto bien, se lavó todo. Puede ver cómo quedó ya suavecito. Acá le están dando una secado la turbina. Que se mojó. Esto se lo ven lavadito y pueden ver, muchachones, cómo quedó eso. Estos son los rodamientos nuevos. Ahí puede ver cómo ya pues, vamos armando el tarro. Estos son los rodamientos que se metieron. Voy a voltear para que vean cómo quedó suavecito. Mire. Y mire el ajuste que da. Vea. Ya no se mueve como se movía cuando llegué. Cero ruido. Ahí vamos entonces con la parte del video. Así va quedando. Bueno, ya seguimos con
Armé la lavadora. Ya se limpió todo esto bien limpiadito. Vamos armando aquí. Se siente ya que no se siente el río en los rodamientos. Ahí va quedando otra vez en el estado normal. Como la pueden ver, muchachones, está quedando en perfectas condiciones. Este tarro ya estaba lambiendo el tanque, por lo que estaba muy descolgado. Ahí vamos con el equipo. Cómo va quedando. Bueno, ya tenemos el aparato armado. Estamos haciendo una prueba de test. Se coge centrifugar y temperatura. Eso es para la prueba de cosas. Ahí está volteando el motor, lo pueden ver. Se armó todo bien armadito. Esta es la prueba última que se hace, para ver que el equipo no rinde ningún error. La metemos a prueba test. Seguimos dando el paso acá. Prendió la bomba de desagüe, lo pueden escuchar. Va a arrojar aquí centrifugado suave. Ahí la pueden ver cómo están pulsando. Le vamos dando inicio para que vaya pasando sus funciones. Bien, aquí los sensores, todo esto bien con cuidadito, todos los sensores de la secadora, que todo bien selladito, todo bien atornilladito para que el equipo no va a tener algún problema de que los cables se revienten, todo bien atornilladito. Ya saben, verificar bien todo esto, todos estos pluses que hay colocaditos, sus mangueras, verificar bien eso antes de irnos del cliente y sellarla con agua, ¿no? Que ninguna fuga de agua ni nada. Esto es una prueba de funcionamiento. Ahorita hacemos la prueba de agua. Ahí la pueden ver. Vamos a darle tornillo para que acelere más. Ahí la llevamos a su máxima potencia. Llegamos a las 1000 RPM. Pueden ver el equipo como quedó operativo. Alcanza una velocidad impresionante. Bueno, muchachones, ya saben, gracias por seguir el canal, por apoyarnos. Eso es una prueba que hemos de hacerla. Bueno, ya seguimos con la prueba. Ahí está saliendo sus válvulas. Si tú ya llenando. Ahí va a lavar. Al contrario, la mañana del reloj. Le damos otro. Activa bomba otra vez. El ventilador blower. Tiene ruiditos de herramientas de acá, del blower. Esos son los ruidos del blower de la secadora. Ahí prendió, es que el equipo pasó normalmente bien. Si lo vamos a hacer de nuevo, ya saben, tenemos acá estos dos, temperatura ahí, debemos darle aquí, me queda difícil con la mano. Ahí le entramos, centrifugado y lavado. Ahí le entramos al modo test para que sepamos. Ya le seguimos dando acá diferentes pruebas para que lo vaya haciendo. Bueno, ahí les dejo el videito, espero que les sirva de algo. Ya saben, compartan y comenten, Dios me los bendiga. Es el video que ustedes estaban pidiendo, se lo subí paso a paso para poder que tengan el conocimiento. Gracias por seguir el canal y chao, chao. Bueno, les voy a enseñar cómo entrar al modo de esta lavadora.
para que tengan conocimiento. Se aprieta centrifugado y lavado. ¿Sí? Ya es táctil. Estoy con una sola mano grabando. Vamos a darle aquí encendido. Ahí ya entramos al modo diagnóstico. Ya saben que seguimos dando las operaciones acá. Aseguró la puerta para hacer todas las pruebas. Ahí nos va a lavar la lavadora. Está lavando al horario. Activa bomba. Va a entrar centrifugado suave. Y así, suspendemos, seguimos los pasos hasta que ya termine. Ya va antes hasta que ya termine, ¿no? Ese es el centrifugado suave. Centrifugado de bastante velocidad. Como todos pueden ver. Ahí la paramos. Y así sigue llenando las válvulas y todo hasta que ya se apaga. En todo caso, gracias por seguir el canal y ver los videitos. Dios me los bendiga y chao, chao.